Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak, selamat sore ya. Pada sore hari ini kalian akan kembali melaksanakan ulangan remedi ya tentang ikatan kimia ya. Silakan kalian memasukkan kode game yang Bapak kirimkan sebentar lagi ya. Jumlah soal sebanyak 20 soal ya. Mudah-mudahan sudah tidak ada lagi yang nilainya di bawah standar ya. Nah, silakan dimasukkan kode gamenya 233008 233028 ya. Ya, lagi kode gamenya 233028 ya. Dan ya, silakan masukkan ke ya, silakan masuk ya. Kode gamenya 233028.
Oh, belum. Oh, main kah? Mulai tahun 15. Ya. Oke. Ya. Yo. Ya.
Ya, terus belajar ya, peringkat 1 Aulia Rizka Anastasia, peringkat 2 Sherin ya, peringkat 3 tadi si Nurul Azizah. Ya, ini nilainya. Ternyata yang mendapat nilai di atas 70 hanya satu orang aja, Aulia Rizka ya, yang lainnya di bawah 70 ya, ada 60, ada 55, ada 60. Nah, ini ada yang tidak selesai, si Agus ini hanya 10 saja, Sabriadi nilai 15 ya, karena ya tidak pernah belajar ya, seperti ini nilai anak-anak ya. Nah, mudah-mudahan terus belajar ya. Nah, sekarang kita lihat per item soalnya. Nah, ini nilainya. Aulia Rizka 85, Sherin 70, Nurul Azizah 60, Nilai Anam 70, Eko Saputra 55, Rizky 60, Syahwa 65, Dinda 45, Siti Nur Asia 35, Anastasia 35,
Muhammad Fajaratul 35, Abdillah Darul 30, Ikra 25, Audi 20, Stefan 25, Kaleb 15, Tri Nur Nabila 15, Fabriadi 15, Ki Agus Arif 10. Suatu senyawa yang terbentuk dengan menggunakan pasangan elektron bersama mempunyai ikatan. Ada yang jawab ion, ada yang dewas, ada yang logam. Karena anak-anak tidak membaca materi yang sudah dipelajari, ya. Nomor 2, di antara molekul-molekul di bawah ini yang mempunyai ikatan kovalen rangkap 2 adalah ya, karena tidak belajar, ya, yang jawab betul hanya 26%, yang lainnya salah. Nomor 3, kelompok senyawa berikut yang bersifat non-polar, yang betul hanya 21%, ya. Belajar. Nah, ini soal ini kalau kalian sudah pernah membaca, insya Allah kalian ingat, ya, apa itu non-polar, apa itu polar. Nomor 4, senyawa berikut yang terbentuk dengan ikatan ion adalah CaO, ya. Yang betul cuma 16% saja. Dua buah memiliki notasi X13, Y17. Bila kedua unsur tersebut berikatan, maka rumus senyawa yang dihasilkan adalah ya X3, ya. Nah, yang betul hanya 32%. Senyawa berikut yang merupakan senyawa yang berikatan kovalen adalah CO2. Nah, ini agak banyak, ya, 63%. Nah, soal-soalnya tidak terlalu susah, cuma karena tidak pernah belajar, ya. Ikatan kovalen koordinasi ditunjukkan oleh anak panah nomor, dan agak lumayan, ada 42% yang betul, ya. Ketahui nomor atom C6O8N7H1 B5 C17. Senyawa berikut ini yang menyimpang dari kaidah oktet adalah BCl3, karena B itu hanya 3 saja, ya. Sehingga yang berikatan hanya 6, ya, 6 elektron, ya, padahal oktet itu 8, ya, 47% saja. Kecenderungan unsur untuk stabil seperti gas mulia dengan elektron valensi 8 disebut kaidah oktet. Nah, ini begini aja banyak yang salah. Unsur Mg12 stabil dengan cara melepas 2 elektron. Unsur N7 stabil dengan membentuk ion N3-. Pasangan senyawa berikut yang semuanya berikatan kovalen adalah 42% saja. Unsur SF6 memiliki jenis ikatan kovalen tunggal. Nah, tapi masih, ya. Unsur Na11O8 membentuk senyawa dengan rumus Na2O. Hanya betul 37%. 15. Unsur dengan konfigurasi elektron 2882. Jika akan mengikat unsur lain yang membentuk senyawa, maka langkah terbaik adalah melepas 2 elektron. Nah, ini kan sangat mudah sekali, tapi masih banyak yang salah. Susunan elektron valensi gas mulia di bawah ini adalah oktet kecuali. Tapi masih banyak yang salah, ya. Pasangan unsur yang membentuk ikatan kovalen, ya, 42% saja. Deretan senyawa berikut yang tergolong senyawa kovalen kecuali, ya, agak lumayan. Unsur X mempunyai konfigurasi elektron 286. Unsur tersebut akan membentuk S2-, ya, agak lumayan 47%. Salah satu persyaratan terjadinya ikatan ion adalah nomor terakhir elektropositif dan elektronegatif. Tapi banyak yang jawabnya masih, ya, ngawur, ya. Itulah remedi terakhir. Ternyata masih banyak siswa yang masih belum belajar, ya. Mudah-mudahan anak-anak terus belajar, tingkatkan kemampuannya, ya.
Karena kalau enggak kalian tingkatkan, ya akhirnya seperti ini ya. Soal semudah apapun kalian tidak bisa menjawab. Ini apa? Sini kan soal mudah sekali kan, tinggal jadi 8. Berarti dia ya menangkap 2 elektron ya kan. Sehingga bermuatan negatif. Ini Caleb, Anastasia, Audi, Abdillah, Sabri Hadi, Stefani Balungan, Ikra, Agus, Dinda, Triana, Nabila, salah. Nah, seperti ini ya. Mudah-mudahan terus belajar sehingga kalian terus ya bisa untuk bersaing kelak di masa depan kalian ya.